warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi samil alim minas syaitonir rajim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Shadaqallahul adzim. Bapak Ibu, sami sehat? Sami remen? Alhamdulillah kula panjenengan sami monggo kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun angganjar nikmat dumateng kula panjenengan sami. Wonten kelonggaran kelodhangan dalu menika alhamdulillah kula panjenengan sami saged manunggal wonten majelis minulya majelis thalabul ilmi. Salawat mugi salam mugi kunjuk dumateng ngarsanipun Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, dumateng para sahabatipun, dumateng para pengikutipun, lumebar dumateng kula panjenengan sami. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala lewat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karsa paring sahabat dumateng kula panjenengan sami wonten yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah saderepun pengajian wonten dalem menika. Ingkang leres pengajian apa pengawasan, Pak? Bu, sing leres pengajian apa pengawasan? Pengawasan. Nak cara nggen kula lho, nak cara nggen kula. Nak pengawasan niku nak wayah pemilu. Jenengan dikumpulke disukani kaos niku jenenge pengawasan. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Oh. Nak sing leres menika pengajian saking tembung lingga aji. Ngertos tembung lingga, Bu? Ngertos tembung lingga? Tembung lingga menika kata dasar. Kayane udu wong Jawa kabeh iki. Wis bleseran iki. Dados aji menika maknanipun mentes. Kula panjenengan sami dalu menika mendhet ingkang mentes. Mendhet ingkang wonten ajinipun. Nak jumlah setunggal dadi jimat, barang siji di rumat. Manane napa? Manane kula panjenengan sami makem pamanunggal mbok bilih wonten ilmu siji diopeni, ditlateni, insyaallah minjang bakal panen. Nak wong Jawa jenenge titen open bakale panen. Alhamdulillah wonten ngajeng panjenengan sami wonten daharan unjukan supados berkah. Semoga dipun awali wawasan daharumin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Monggo dipun unjuk. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Seger Pak? Seger Bu? Ya, sing paling seger kula, jane ngampet kula saking griya wae jane. Arep nembung ra penak. Wis rada ngelak ngoten iki. Niki supire barang nggih saking Jogja iki nggih dereng ngombe niku wong jane. Arep mampir kok nak ditawani wedang piye sarwa mboten kepenak. Alhamdulillah. Ya dijujuki wedang anget lagi. Enak Bu? Seger Bu? Seger tumrapit yang sehat. Nggih napa nggih? Nah wong sehat dahar ngunjuk napa kemawon wontene namung enak kare enak. Ning nak wong ra sehat kena penyakit Omikron, napa niku penyakitnya? Hah? Omikron. Niku awake ngethok-ngethok sing legi dadi pahit, mumet, mules. Nggih napa nggih? Teman-teman niku pilih sehat napa pilih sakit? Pilih sehat pilih sakit? Sehat estu jenengan melarat terus sehat napa sugih lelarangan milih pundi? Hah? Oh pilihane mung loro kok jenengan maksa lho nyanyi. Milih pundi? Sugih sehat wong pinter niku. Oh pilihane loro milih nomor 3. Ora apa-apa karo kanca bebas. Alhamdulillah kula sowan marang wonten Bapak Ibu ingkang mulya rahimahullah. Saestu kula panjenengan sami ngajak anggenipun bersyukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi la syadid. Sok sinten kersa bersyukur Gusti Allah mesti paring tambah nikmat. Yaktos Bu? Yaktos Pak? Yakin? Dipundeli. Dipundeli. Dipitingi. Sinten ingkang bersyukur Gusti Allah mesti paring tambah nikmat. Napa kemawon saking Gusti Allah anane mung enak karo kepenak. Sinaosa. Kula panjenengan sami kok nandang boten nuju prana, awake ora sehat. Ning napa panjenengan sami kersa bersyukur dumateng ngarsane Allah, orang gresula napa malih boten nesu-nesu, insyaallah marine luwih cepet. Ning nak duwe penyakit ana ning mung nesu-nesu, gresula malah tambah lara. Yakin Bu? Yakin? Ayatnya jelas. Ayatnya jelas. Nak panjenengan sami bersyukur Gusti Allah mesti paring tambah nikmat. Teman-teman niku kula panjenengan sami nggih sinaosa pandemi, sinaosa situasi apapun jangan mengeluh. Aja ngresula. Digawe kepenak, anane mung kepenak. Aku sumpek nganggo masker, ya ora usah nganggo masker. Wong nyatane sumpek. Lah kuna penyakit, ya nyatane nyon sewu, sing ora nganggo masker ya sehat-sehat terus. Jenengan mirsani wong edan. Pirsa wong edan. Nika mboten nate nganggo masker ora ta mena Omikron. Ngerti wong edan dahare teng pawuan. Ten omah mboten? Mboten. Karena apa faidan nalitu fawa yasin penyakit niku saking Gusti Allah ling maring usata nggih Gusti Allah. Sing penting napa kula panjenengan sami jangan terlalu berlebihan mensikapi. Ngono ya ngono ning aja ngono. Wedi ning aja kewedian. Boleh kita takut ning aja kewedian gitu kan. Nak romangsane iso awan sore nggo masker turu nggo masker terus ora penyakitan.
Niki mboten ateges kula nyun sewu melawan prokes, tidak. Saya ingin menjelaskan tentang akidah. Menjelaskan tentang akidah. Estunipun Allah menika nderek prasangka hambane. Allah indadoni abdibi. Gusti Allah menika nderek prasangkane hambane. Nah kula panjenengan sami kagungan prasangka nyun sewu menika dadi penyakit, onone dadi penyakit. Maka dunia barat sekarang berdamailah dengan penyakit. Berdamailah dengan Omikron, berdamailah dengan COVID-19, nikmati saja. Maka apa yang terjadi? Onone mong kepenak. Kenapa? Itu menjadi imunitas, menjadi kekuatan. Ning nak wonge weden, ingkrah-ingkrih wedenan, sithik-sithik penyakit. Yo nek kena penyakit Omikron kena stroke. Nek kena stroke diabetes. Nyun sewu. Betapa banyak sekarang penyakitnya yang banyak itu. Kenapa? Kokean pikiran, kokean penggalian, namanya psikosomatis. Punya penyakit kejiwaan, metu wedi ning omah bingung. Nggih napa nggih? Kata banyak orang takut keluar. Kenapa? Takut kena penyakit virus. Nak cara paribasan ngapunten sing jenenge virus. Jenengan rangkep masker pitu tesih tetep tembus. Wong jenenge virus cilik. Ning nak yakin saking Gusti Allah karena kita punya kekuatan yang namanya imunitas. Napa malah jenengan sregep sujud, sregep ibadah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, insyaallah tebih kali penyakit. Amin. Amin. Saya selama pandemi 6 kali ke Sumatera. Bebas-bebas saja. Alhamdulillah. Dan saya selama pandemi ngapunten, saya bukan melawan prokes tidak, tapi saya ingin menjelaskan. Saya tahu tentang yang namanya COVID-19. Saya berdamai dengan COVID-19. Saya nikmati. Sehingga saya tidak pernah takut dengan siapapun. Dulu awal-awalnya ngapunten konco-konco salaman dorawani, Pak. Wong biasanya salaman cipika-cipiki, salaman dorawani. Kan begitu. Betapa banyak ngapunten masjid dan musola itu tidak pernah salaman selama 2 tahun, Pak, selama Covid. Les sholat adu-aduan. Saya biasa saja. Ayo nak gelem salaman cipika-cipiki, ayo. Di situ nyun sewu ada imunitas, ada kemampuan, ada kekuatan. Estune sekolah mboten badhe matur niki noga kebelakang kene. Saya pengen matur masalah persiapan kita menjelang Ramadan. Ning mboten napa. Kula pengen matur teman-teman yang sami. Ojo wedi. Jangan takut. Nikmati saja. Hidup ini harus dinikmati. Onone mung kepenak karo kepenak kalau kita menikmati. Onone kopi, tunjuk kopi. Onone jahe ya di tunjuk jahe. Bismillahirrahmanirrahim. Seger. Dinikmati. Ning sing oke kula panjenengan sami apa-apa dadi wedi. Penyakit, Pak. Orang yang punya penyakit ini nyinggung penyakit. Yang namanya penyakit tipes, penyakit mah, mungkin berbeda cara mindset, cara berpikir saya dengan dokter. Iya, bisa jadi. Mereka dokter-dokter, para medis, termasuk menikah ahli kesehatan juga, S2 kesehatan. Dulu awal mula COVID, beliau nggak mau salaman sama saya, tapi setelah ngerti. Yo penak-penak wae salaman cipika-cipiki. Kenapa? Gencar-gencarnya tentang virus, do wedi kabeh karo virus. Saya biasa-biasa saja. Ayo ketemu salaman cipika-cipiki dengan siapapun saya. Enggak pernah ada pantangan saya.
Karena saya yakin gitu kan, tidak pernah akan menyerang virus-virus itu ketika ketahanan kita baik, dan tidak akan pernah menyerang diri kita ketika kita banyak tersenyum. Kita menjadi orang bahagia. Bu, kata guyune ya Bu nggih, ojo mbesen. Ojo merengut kae lho, rungokke. Yo, rungokke yo, ojo mbesengut yo. Tersenyum. Dunia menjadi indah. Kenapa kita ngapunten karo sedulur rasa nggak bisa tersenyum? Karena beda pemahaman, karena ikhtilaf, gitu kan? Ayo guyu karo sedulur, karo konco, bismillah, gitu kan? Karena di antara di masjid-masjid kan karena perbedaan, gitu kan? Sing siji katoke cingkrang, sing siji katoke klengsreh. Kadang itu menjadi masalah. Ayo kan konco muslim, ayo gitu kan. Ikhtilaf masing-masing kita, siap pola kita. Neng ojo sampai kita memutuskan silaturahim. Ketemu karo konco kok merenggut gitu kan. Ngajine neng di pendak esok kalau perlu seminggu ping 28 neng ngaji, neng karo konco reso guyu, Pak. Merengut wae. Koncone dadi musuh. Wonten mboten, Bu? Oke. Pengajian ibu-ibu nyon sewu ana sing ukur-ukuran gara-gara utang 1000. Wonten mboten? Oke. Ini gara-gara sepele nyon sewu, imunitas kita menurun karena kehilangan kebahagiaan. Hormon-hormon kita menjadi hormon-hormon yang negatif. Maka dengan pengajian ini ada kebahagiaan, hormon positif kita menjadi tumbuh, dan insya Allah kemudian pergantian selnya juga akan menjadi lebih baik. Bapak Ibu yang berbahagia, dan saya sering sampaikan yang sewu ketika saya punya penyakit, ada pasien penyakit mah, ada penyakit tipes, makan yang banyak. Neng sing akeh napa ngadi-adi, sing jenenge penyakit tipes, penyakit mah, mangane sithik. Mangan loro ora mangan loro. Sing akeh napa? Ora mangan. Kenapa? Makan sakit ya makan sakit. Kalau nyusewu ada kasus yang saya tangani, beliau adalah mantan bupati. Saya itu makan sakit, tidak makan sakit. Pilihannya apa? Makan. Sing akeh, gendang mari. Ning sing akeh nyusewu ibu-ibu aku loro mah, loro tipes gitu kan. Esuk awan sore bubur 2000 dienggo 2 dino. Gitu, 2000 nak mriki kan untuk tahunnya separuh gitu. Iso ngurung dino niku. Kapan iso sehat? Kalau kemudian makan yang masuk dalam diri kita, asupan kita tidak gizi. Maka ngapunten ketika kita punya penyakit apa saja termasuk Omikron, termasuk penyakit apapun, makan yang banyak itu menjadi asupan, menjadi menguatkan diri kita. Remen mboten, Pak? Remen mboten, Bu? Maem sing akeh. Pae joben peksa. Karena wong loro jenenge ya anane ra kepenak, turu ra kepenak, apa ora kepenak. Tetapi kalau kemudian kita makan dengan enak, menjadi itu lebih cepat sembuh. Saya ngaji kemarin saya sampaikan. Obatnya tensi, obatnya hipertensi nopo? Saya sampaikan. Mungkin ini ekstrim. Obatnya adalah daging kambing sebenarnya. Kok iso? Ini nak ngaji masalah ini nanti bisa 2 jam. Karena dibatasi sampai jam 9. Ya guys, semua. Baru apa-apa ya serampung gitu. Ning minimal ngapunten ketika kita mendapati segala sesuatunya, ikuti Allah dan Rasulullah. Allah paring pangandikan kulu wasrabu wala tusrifu. Dahar lan ngunjuk, ning sing penting aja kelewat wates. Jangan kelebihan. Boleh makan apa saja. Dan saya tidak pernah kemudian pasien kok disuruh mantang ini mantang makan, Pak. Nah, kalau paling remen niki, udah makan saja. Lah dokter mboten pareng. Sampai dipantang dokter iki rento, akhirnya jenengan mboten dahar. Apa yang terjadi? Komplikasi. Karena apa? Tubuh kita butuh makan, butuh nutrisi. Nikmati saja.
Karena saya lebih yakin dengan ayat-ayat Allah. La in sakartum la azidanakum. Setiap kita mensyukuri nikmat, Allah tambahkan nikmat. Artinya apa? Ketika kita mensyukuri, Allah berikan rasa sakit, Allah cabut penyakitnya. Ini pentingnya kalau panjenengan sami sinau lan mangertosi. Nah, dipun penggalihke ngapunten Bapak Ibu yang berbahagia rahimakumullah. Sak awak kula niku janim pun kathah bakterine, sampun kathah virus. Karena imunitas kita kuat menjadi sehat. Jujur Pak, teng waduk kula, teng padaran kula panjenengan sami, di perut kita semua sesungguhnya ini sumber penyakit. Nggih napa nggih? Diguang mendak esok. Dan kalau kemudian kita ngomong Pak, betapa luar biasanya Allah SWT memberikan kita banyak kenikmatan. Salah satunya Allah memberikan kita kulit Pak. Coba Pak, nak jenengan mboten ngagungan kulit sing ayu ya tetep ora ketok ayu. Karena apa? Ditutupi kulit ini. Dan kalau kemudian dia ada kulit dan kemudian dia ada daging nyun sewu tenge ketok brodol. Medeni mboten? Mbok ayune rupane kaya Syahrini, ayune kaya Soimah. Nek nyun sewu tenge brodol akeh sing gelem mboten? Akeh ra gelem. Gitu Pak. Karena Allah menutupi kita dengan nyun sewu badan kita minimal ada kulitnya. Nyun sewu ini kulitnya gebeset saja segini sudah tidak menarik lagi Pak. Napa meneh nyun sewu nggen rai Bu, direwangi ratusan juta untuk membenake rai. Kalau kemudian rai ini panjenengan sami klocop, tidak menarik lagi. Nggih napa nggih? Maka sesungguhnya yang harus kita tanamkan dalam diri kita adalah kesyukuran kepada Allah SWT. Alhamdulillah ya Allah. Betapa indahnya hari ini saya masih bisa makan. Betapa indahnya, betapa nikmatnya hari ini ya Allah, saya masih bisa minum. Betapa indahnya ya Allah, hari ini saya bisa beribadah padamu ya Allah. Ini yang selalu harus kita syukuri. Jangan sampai kemudian keluar dari mulut kita mengeluh. Maka bangun tidur, apa yang dilafadzkan? Alhamdulillah. Dan kemudian diiringi apa? Dengan tersenyum Pak. Ada menyarankan senyumnya 41 kali bangun tidur Pak. Angel Pak. Tetapi itu menjadikan kita menjadi good mood kita satu hari menjadi baik. Karena apa? Bangun tidur kita tersenyum. Ning natangi turun japrut, mangkel, wis telat sisan, ngamuk, sedina nyun sewu jenengan ngreposo. Ora kepenak, kayak terus bar kuwi awake lara. Coba buktikan saja. Kalau bangun tidur kita dengan alhamdulillahirabbil alamin, dengan tersenyum, hormonal kita menjadi lebih baik. Cara-cara golek duit iki ya koyo gampang, Pak. Apalagi nyun sewu wong sare gitu kan, bar salat subuh dicawisi daharan unjukan, wah semangat banget nih. Nah pengen turun nyun sewu sing wedok nyaruh njaluk duit, mangkel ngamuk gendro. Golek duit ya nyun sewu koyone wis kudune entuk dadi ra entuk. Kenapa? Tidak ada keharmonisan dalam rumah tangga. Maka insya Allah Bapak Ibu yang masih nyun sewu teng daleme kagungan garwa, jadikanlah keharmonisan rumah tangga. Di situ insya Allah rezekinya lebih gampang, lebih enteng. Bangane musuhan, bangane mangkelan. Buktikan saja Pak. Hidup itu lebih damai, lebih membahagiakan. Saya hampir 2 tahun ini Pak, selama pandemi, rata-rata tidur saya di bawah jam 9. Jadi saya kalau tidak ngaji, berarti saya sudah tidur. Bahkan ada pasien jam ba'da isya pun saya nggak terima. Saya nikmati hidup saya. Dan saya tidak pernah kemudian ba'da isya kok nyetel TV, nonton sinetron, sama sekali.
Kenapa? Saya tahu kehidupan saya harus lebih berbahagia. Dan saya kemudian tidak pernah, saya jujur Bapak, selama saya nikah hampir 25 tahun, tidak pernah tidur yang kemudian tidak bareng sama istri. Kan banyak bapak-bapak nonton TV bablas. Gini mau gini. Banyak juga bapak-bapak le turunin cakro padahal ning omah ono turu penak gitu kan. Ah trimo nyon sewu ning omah duwe kopi, trimo ning angkringan kok. Gini mau gini. Kenapa tidak diciptakan kebahagiaan di rumah? Istri juga begitu. Layani suami dengan baik. Layani suami dengan baik. Maka insya Allah suami-suami betah di rumah. Orang tahu. Dan saya tidak pernah kemudian pergi kalau nggak punya pekerjaan. Saya hidup saya nikmat di rumah. Ibadah lebih banyak lagi dan sebagainya. Saya cukupkan sekian. Saya pengen ngaji yang lain. Masih ada 15 menit. Mudah-mudahan cukup. Nih, keluar rawuh sowan dalam panjenengan sami. Dalu menika namung nyumutaken. Bilih kula panjenengan sampun mlebet manjing wonten wulan Rejab. Betul? Leres? Saya menyebutnya Rejab adalah pintu gerbangnya menuju Ramadan. Mas, isih karo tengah wulan, ngopo kok ndak ngomong ke Ramadan? Kalau tidak diingatkan, kita semua kula panjenengan sami sok kagetan. Weh, dandan Ramadan. Weh, dandan puasa. Wonten mboten sing wonten iku? Oke. Maka yang terjadi nyon sewu Rasulullah paring pangandikan kamin shaimin laisa lahu min siyami ilal ju' wal atas. Oke, kang padha poso ning angsale namung luwe lan ngelak. Banyak orang yang berpuasa tetapi yang didapatkan cuma lapar dan dahaga saja. Oke, mboten gedabyah. Oke banget. Mungkin termasuk kita yang hadir dalam kesempatan yang berbahagia ini selama Ramadannya tidak pernah berhasil. Jujur mawon rasa nganggo ngaco. Tapi buktikan bahwa kemudian tenane ora ya. Aku berhasil apa ora. Buktikan. Ning sing oke-oke gagal. Kenapa? Posone kagetan. Dan ilmu kita poso saiki karo wingi padha. Maka yang terjadi selamanya berpuasa podo wae ra ono bedane. Tidak ada kemajuan. Maka saya pengen ngajak Ramadan tahun ini 1443 harus lebih baik. Amin. Amin. Siap lebih baik? Siap lebih baik? Harus. Tanamkan diri kita. Saya tahun ini harus lebih baik. Maka jauh-jauh kula panjenengan sami berlatih membiasakan diri. Ngapunten, nak cara Agustusan ana perlombaan mangan kerupuk itu hanya penggembira. Tapi ada perlombaan main pingpong, badminton sing kira-kira ngapunten, nak ra tau latihan kira-kira menang mboten? Menang mboten? Orang menang. Yang berlatih nyon sewu sing jeneng masuk pelatnas. Saya contohkan badminton itu paling tidak 8 jam sehari nyekel raket. 8 jam Pak nyekel raket. Untuk membiasakan diri. Saya pernah berlatih pingpong Pak. Selama 2 jam latihan. Niku mau ngene dong tangannya. Karena membiasakan diri ini nyemet gitu kan, nggak boleh bergerak yang kemudian berbeda, tangannya begini terus begini. Ini yang namanya training, latihan, terus. Akhirnya apa? Bisa lebih tinggi. Kenapa kemudian dikatakan kata dalam tempurung reso munggah dur? Karena ketika munggah, wong ning
tempur ning bathok. Tapi kalau kemudian kita membiasakan diri, saiki setengah meter, sesuk tambah 60 cm, tambah lagi, akhirnya apa? Kemudian bisa lompat tinggi, lompatnya bisa 2 meter lebih. Ronaldo, konon kabarnya, lompatannya bisa mendekati 3 meter. Lompatan dari kepala. Kenapa? Latihan. Ronaldo latihannya juga luar biasa. Kenapa kemudian sekarang menjadi orang yang kaya raya? Karena memang latihan. Dan kemudian berhasil dan sukses. Kenapa? Latihan. Sing jenenge lari sprinter, Pak. 100 meter. 100 meter. Itu pelari tercepat 9,8 detik. 9,8 detik. Dari latihan pinten tahun, Pak? Bertahun-tahun untuk mendapatkan 9,8 itu bertahun-tahun, padahal cuma cukup 9,8 detik saja. Sing jenenge pengen sukses, sing jenenge pengen berhasil, itu butuh latihan. Sing jenenge Ramadan itu butuh latihan. Kenapa kemudian kita gagal? Karena kita tidak pernah latihan. Kaget dang Ramadannya. Maka jauh-jauh hari betul-betul kita latih. Yang pertama, mudah-mudahan ada waktu cukup. Tanggal 27 Rajab. Wonten apa, Pak? 27 Rajab. Wonten apa, Bu? Bu, ngantuk. Kok mendel mawon? Wonten apa? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku menika napa? Hah? Ayo ora krungu sing banter ngono lho. Napa, Pak? Isra Mi'raj niku napa, Pak? Perjalanan Nabi. Saking pundi? Hah? Saking Solo dugi Jebres. Waduh Jebres karo Solo waduh wae. Jawabane perintah sholat. Bener apa salah? Bener apa salah? Bener apa salah? Arenya lagi rawani mesti. Bener apa salah? Bener. Estu. Nak kula muni salah pareng mboten? Sakarepmu, Pak. Salah. Loh, saya mendengar dari ustadz-ustadz, kiai-kiai bahwa Isra Mi'raj adalah perintah sholat. Kok ustadz ngomong salah? Yang ngomong salah, kalau itu perintah sholat, berarti sebelum Isra Mi'raj Rasul tidak sholat. Gini mungkin logikanya begitu. Gini mungkin pada Rasulullah dan para nabi semuanya itu sudah sholat. Maka kemudian Nabi Musa sholatnya 50 kali dan kemudian dikorten menjadi 5 kali. Kenapa? Memang sudah sholat. Nah, terus sebenarnya pun penetapan sholat 5 waktu ditetapkan. Kenapa sebelumnya zamannya Rasulullah dan sebelumnya itu sudah ada perintah sholat. Nggih. Enak jam-jam ngoten niku jenengan tengen ujian disalahke, Pak. Kenapa? Mereka memahami bahwa kemudian Isra Mi'raj adalah perintah sholat, itu benar. Tetapi dalam hal ini kalau kemudian kita menggunakan logika, yang benar adalah penetapan sholat 5 waktu ditetapkan. Nah, lumantar menika kula panjenengan sami mlebet wonten wulan Recep, kula panjenengan sami menika nyun sewu mlebet pintu gerbang Ramadan. Apa yang harus dilakukan? Apikno sholate. Mbok wonten stiker, banyak stiker. Apikno sholatmu, mongko Gusti Allah bakal ngapikke uripmu. Yakin, Pak? Yakin, Bu?
nek mau dilampahi napa derek. Niki lho janjine jelas lho. Sapa sing ngapike salate, Gusti Allah ngapike uripe. Dados kula panjenengan sami nek wonten ruwet, bunek, sesek, apikno salate. Nambah masalah salat ya iso 4 jam. Tapi saya ingin sekedhik mawon. Perbaiki kuantitasnya, perbaiki kualitasnya. Kuantitas ini kok jumlahnya, Pak. Sing mau ora tau rawatib, qobliyah ba'diyah mulai sekarang tambahi qobliyah ba'diyah. Siap? Siap? Harus siap. Kalau kita ingin menjadi baik, Ramadan menjadi lebih baik, mulai hari ini qobliyah ba'diyahnya tidak pernah kosong. Maka tidak ada orang yang pengen menggenapi qobliyahnya dan ba'diyahnya datang ketika adzan ba'di kumandangkan. Maka yang terlebih baik kalau datang di masjid sebelum adzan dikumandangkan. Orang kemerungsung, orang kesusu. Kita membiasakan diri. Maka sholat subuh sekarang jam 4:23 di Yogyakarta. Maka minimal kurang 10 menit kita sudah ada di masjid. Bangunnya jam berapa? Ya lebih baik kalau bisa jam 3, setengah 4 sudah bangun. Dan saya membiasakan diri, bangun tidur terus mandi. Bersih. Sowan marang Gusti Allah resik. Nah sing oke ngapunten adzan lagi tangi, sarung dinggo kenduren, dinggo jagung, dinggo kayak pengusisan. Nggih napa nggih? Dan tidak pernah saya enggak tosakan masalah rasuhan. Saya tidak melarang, tetapi saya menganjurkan untuk jamaah mushola Al-Fat ini. Sekali lagi, saya tidak melarang, menganjurkan. Jangan sholat pakai kaos. Walaupun tidak dilarang secara fikih boleh dan sah. Ning kula panjenengan sami ngadep marang Gusti Allah, betul? As-sholatu mi'rajul mukminin. Salat menika pinangka ngadep marang Gusti Allah, mi'raj ning marang Gusti Allah. Kok nganggo pakaian mung sakmonone? Maka seterusnya, walaupun di rumah ngagem rasukan yang terbaik. Kalau perlu beli pakaian yang mahal untuk kita sholat. Ibu-ibu mengatakan beli rukuh yang lebih mahal dibandingkan dengan pakaian manten. Nah jangan jagung manten regane 300.000, rukuhe kudu 400.000. Pengen ketemu wong wae 300.000, pengen ketemu Gusti Allah kok mung 20.000, kotang kating semilir. Ruko parasit. Nggih napa nggih? Ning pasar Klewer regane 23.000 niku. Didolne dadi 20, dadi padi 2.000. Bakulan. Lo nyatane ngapunten kula panjenengan sami urusan kali Gusti Allah tidak pernah digatekke, mboten dipun gatosaken. Istimewakan urusan Allah, maka Allah akan mengistimewakan urusanmu. Yakin Bu? Yakin? Maka hari ini dan seterusnya istimewakan urusan Allah. Sebelum ada dikumandangkan kita sudah bangun, sudah siap, pakaian yang terbaik, kalau perlu pakai wangi-wangian. Ojo nganti mampu badek. Walaupun secara fikih sah boleh, buatan menopo-menopo, tapi ini untuk kelengkapan kita. Pengen ngadep marang Gusti Allah, sowan marang Gusti Allah, ya harus yang terbaik. Ada 5 menit. Saya pengen matur masalah tambahan mawon. Kaifiyah sholat, gerakan sholat. Sesungguhnya ada 5 perkara yang memudahkan panjenengan sami sholatnya khusyuk. Yang pertama adalah disiplin waktu. Napa Pak? Disiplin waktu.
Maka mau tidak mau ora iso ditawar-tawar. As-sholatu ala waktiha, sholatu sira tepat waktu, awal waktu. Sadurunge adzan wis tekan masjid. Ora gampang estu pengen dadi wong minulya, pengen wong dadi terhormat wonten sisi Gusti Allah ya abot. Ngene wong nggih. Abot. Padahal ngapun tenak dilakoni ya gampang enteng. Kenapa? Kita sudah membiasakan diri. Nek ora nglakoni abot, abot ya subuh wayah turu tangi. Abot meneh nyun sewu. Ada yang datang ke apa tuh? Pedagang sayuran tenggen kula, Pak. Itu jam 4 punjul 15 rata-rata esuk tekan cakrukku, Pak. Niku saking mundilan rata-rata jam 2. Ngono tekan nggonaku ya ora salat subuh. Masyaallah. Itu banyak loh pedagang-pedagangnya sewu jam 1 nyun sewu, mungkin di pasar sini juga banyak. Pedagang-pedagang sayuran jam 1 mangkat nyun sewu munteli cilik-cilik. Ya kalau sempat tahajud alhamdulillah. Kalau sempat sholat subuh bagus. Ning nyatane ora. Aku nak sholat abot ngadeg. Nek ngadeg enak ngadeg abot. Abot endi karo wong sing jenenge kenek Jogja Solo, Pak. 2,5 jam ngadeg terus, Pak. Sasok gadekke, Pak. Kenek Jogja Solo, Pak. 2,5 jam ngadeg terus. Abot, Pak, luwih abot nih kok. Mendingan jenengan nyewu jumeneng teng mriki, sak abot-abote imame nang teng mriki paling banter sabi hisma. Wis do banget sing wis nggak beku ya. Ini mami esuk aja kae ning maca surate kedawan. Padahal nyamung sabi hisma lho. Cuma 19 ayat. Ngono rumangsane do banget. Nah jumeneng estu paling nyun sewu 5 menit sholat subuh rampung. Nah niku nyun sing jenenge kenek 2,5 jam ngadeg kok. Napa malah ngapun jenengan sok ibu-ibu natang mriki mboten nate tandur nggih. Nandur apa? Sawah era namung mirsani mawon jenengan nak mirsani sabin wong tandur niku le rukuk setengah dina. Kek mlakune mundur. Nggih napa nggih? Niku boyoke nyun sewu nak ra kulino pindah ning ngarep boyoke. Tapi luar biasanya ngapunten nak urusan duit 30.000 direwangi nyun sewu rukuk setengah dina. Kuat. Ning salat subuh kira-kira ngapunten. Sing salat subuh ora telat takbiratul ihram 30 dina dibayar 100. Oke sing lulus napa mboten iki? Oke sing lulus mboten iki kira-kira. 30 dina tidak pernah tertinggal takbiratul ihram. 30 dina, Pak. Oke sing lulus mboten kira-kira. Abot dibayar nyesewu sing gedhe wae kadang kala ya abot wegah. Abot terima turu. Yang pertama adalah disiplin waktu, yang kedua adalah disiplin toharoh. Perbaiki cara bersucinya. Mudah-mudahan lain-lain kesempatan saya diundang lagi untuk menyempurnakan ini. Kenapa? Ngapunten masih banyak diantara kita toharohnya nggak sempurna. Saya yakin ibu-ibu nanti ditanya, ibu-ibu, perso mboten mandi janabat, apa kuwi Mas? Atus gede mandi janabat. Benjang nak pas wayah patusan manjing Ramadan niku sak patusan. Nggih napa nggih? Niku atus gede. Niku wajib keramas mboten? Wajib keramas mboten? Wajib keramas mboten? Wajib sampunan mboten? Sing wajib ki sapa? Lho ini bukti kalau kita tidak tahu ilmunya. Dan yang seperti ini kadang ragam disinaoni.
rumangsa wis pinter. Dan yang kedua, ustadznya ya kadang kalau gak. Padahal ini yang sepuhnya sewu, yang sederhana seperti ini kudu ngerti. Sing masalah najis, masalah hadas kudu ngerti. Ibu-ibu nyun sewu salat 2000 rakaat ning kena kompolan sah mboten? Bapak-bapak ngapunten, salate 2000 rakaat ning celonane kena pipis sah mboten? Masih banyak bapak-bapak nyun sewu sarunge kena pipis. Karena masih banyak bapak-bapak nak bali rondo le pipis ngadeg ngatur. Zaman kula Pak, nak pas wayah rondo rin cah cilik ya nom-noman kula. Bali rondo jam tengah 4 ngoten niku le pipis ado-adoan. Ayo ado-adoan ya, ngatur. Mbok pilih bapak-bapak nggih wonten niki. Dan kemudian tidak beriwaso, dan kemudian sepanjang jalan panjenengan saya persani bapak-bapak ketika nyun sewu pengen seni buang air kecil kencing ngadeg pinggir dalan dan tidak dibasuh. Saya ingatkan, seberat-berat siksa di alam kubur adalah orang yang kencing tidak dibasuh. Ini tidak pernah disampaikan, yang masih banyak bapak-bapak sholat seorang gatek masalah rasuan pakaian yang kadang kala terkena najis. Ibu-ibu juga kadang kalau ngapunten di usia 50 tahun ke atas roto-roto beser. Gini nggih. Bu, saya mengatakan begitu karena ada alasan. Persani, ibu-ibu yang rata-rata besar karena apa? Terlalu banyak ngomongi wong liya. Nek wong anteng Bu, ora tau nyun sewu dol tinuku informasi aman Bu. Apa hubungane lambe ndur karo lambe ngisor Bu? Nak lambene dhuwur wis dol, ngisor melu dol. Alias beser. Paham? Sampai di sini paham? Nak pengen ora beser, ora kokean ngrasani. Siap? Siap? Menang wae. Ning sing ngokeh mangkat pengajian nomor 1 ngrasani. Ibu-ibu nak pas wayah komat isih ngomong dhewe. Tapi nggih ngoten. Boten beda. Karena banyak komat sing mburi sing wong sing ngomong kaya ngrano rime gitu. Kalau sudah sampai di masjid mendel rasa ngomong matang wae. Siap Bu? Kalau Bapak insya Allah tidak. Lebih khusyuk kalau Bapak. Ini nak ibu-ibu tekan masjid isih ngomong. Mau pengajian sing ngomong. Kadang kalau ustaz ngomong ning mburi ngomong dhewe. Oke, nggih napa nggih? Luwih pinter karo ustaz. Yang ketiga, benake bacaane. Benerke bacaane. Yang keempat, benake kaifiahnya, gerakannya. Yang kelima, disiplin konsentrasi, benake konsentrasi. Dari takbir sampai salam yang hanya 3 menit, kalau kita sholat sendirian harus konsentrasi ning sing oke. Napas wayah Allahu Akbar kelingan liyane. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Maka yang sering terjadi yang namanya sholat adalah solusi kehilangan. Kenapa? Ketika sholat Allahu Akbar, rikala kelangan kunci, nyun sewu pikirane neng kunci. Aku mau bawa kunci, tak gawa neng warung, terus neng kono niku. Ketemu rikala assalamualaikum. Oh iya, kuncine neng cendela. Kenapa? Ketika kita sholat pikiran kita nglambrang tekan ngendi-ngendi. Maka harus dilatih di sini kekhusyukan. Sedikit saya sampaikan tentang kaifiyah muncul 5 menit. Mboten ditunda nggih.
mau mulai untuk lato. Nah, saya ingin memberikan contoh cara berdirinya. Ya. Karena kadang-kala yang sepele ini tidak digateke. Niki videonya mau digeser nggak ini? Karena saya mau berdiri, mau disesuaikan nggak ini? Kan ngaturin. Ya. Nah, ketika berdiri, jumeneng, ya, Bapak Ibu, saya sampaikan, tidak ada perbedaan sholat laki-laki dan wanita. Sallu kama ra'aitumuni usolli, sholat tosiro kados aku ngendikani Rasul, sholat. Tidak ada perbedaan antara laki-laki dan wanita. Maka tidak ada, nyamputan nanti di lain kesempatan saya sampaikan, masih banyak ibu-ibu ketika sujud tangannya begini. Ini enggak ada tuntunannya. Yang benar bagaimana? Yang benar ini posisinya begini, dibuka. Tapi lain waktu. Saya ingin menunjukkan cara berdirinya. Berdiri yang benar adalah, ngapunten, posisi kaki lebarnya setentang apa? Selebar apa? Selebar lengan bagian luar. Supados napa? Supados nyun sewu, kalau kaki bertemu kaki maka otomatis tangan bertemu tangan. Ning sing akeh gitu kan. Sing penting gaduk sikile tidak, yang penting nyun sewu ininya. Sing akeh karena kemudian ingin merapatkan kaki, sing pengen anu sikile goleki. Nah perlu tidak. Sing siji ngapunten karena uga yo mepet-mepet gitu kan. Karena tidak paham, karena tidak mengerti. Nah, maka sesungguhnya yang benar nyun sewu lebarnya seperti ini, dan seluruh gerakan kita adalah menghadap kiblat. Maka jari-jari kita menghadap kiblat. Saya tidak menyatakan salah, tetapi ngapunten menurut hemat saya ini kurang benar kalau kaki ini megarnya tadi. Kenapa? Jari-jari kita tidak menghadap kiblat. Maka seluruh gerakan kita harus menghadap kiblat. Mata kita menghadap kemudian ke tempat sujud, tapi tangan kita ketika takbir menghadap kiblat. Ada dua gerakan yang menurut Rasulullah SAW. Yang pertama adalah setentang dengan telinga. Caranya bagaimana? Buka tangannya. Atau setentang dengan dada seperti ini. Tapi masih banyak ketika takbir Allah Akbar. Bukan begini Pak takbir itu. Buka. Bukan begini tapi buka. Dan kemudian ada gerakan, ya, ada gerakan di sini, tarikan di sini. Ada kontraksi, efeknya nyun sewu. Di sini gerakan menjadi lebih sehat. Jadi tidak nyun sewu, saya masih mencoba. Jadi sholat kayak tidak punya nyun sewu pemaknaan apa-apa, tidak ada. Saya tidak bermaksud menyalahkan loh ya. Ini hanya sebatas yang saya ketahui ketika saya belajar dari tahun 90 sampai sekarang. Saya masih selalu belajar. Karena apa? Pengen sholat saya menjadi lebih baik. Selalu ada hal-hal yang kemudian saya benahi. Karena apa? Masih banyak di antara kita sing ra gelem nyinaoni masalah sholat. Karena dianggap apa? Wes sepele, wes zaman semono. Maka ada seorang sarjana ketika kemudian saya tanya, wes sholat yuk. Wes kok cepet, wes apal. Jawabannya wong cerdas kan begitu, wes apal. Kenapa? Sholat kita hanya apalan. Aku sekolah TK, SD, SMP, sekolahku Muhammadiyah, sekolahku NU, sekolahku Ma'arif, desain seperti itu, sehingga ngapunten kita hanya sekedar apalan. Maka tidak pernah kita mendapatkan kenikmatan di dalam sholat kita. Barakallah. Saya buka tanya jawab. Satu penanya putra, satu penanya putri. Monggo kalau ada. Nak wonten nak mboten ya kula nyuwun pamit gitu. Wonten nek kambare nyuwun pirsa masalah napa kemawon? Oke, siap. Nggih. Pak. Waalaikumsalam, nggih. Nggih.
Yeah. Kalau menurut fikih itu sholatnya tidak sah. Maka perlu kita mengingatkan. Ning nak sampun dielengke kok nyatane ora gelem, karena mungkin kita yang mengingatkan rumongsone ilmune cerah, cetek gitu kan. Ya sudah, yang penting kita tugas kita mengingatkan. Piyambake rumangsa luwih pinter, rumangsa luwih bener, monggo itu pilihannya seperti itu. Kita hanya mengingatkan. Terus ngapunten terutama yang wanita, kalau ada rukuhnya yang panjang, karena masih banyak kita lihat ketika sujud sikile metu. Sujud sikile metu. Ini tidak sah salatnya. Saya terakhir ingin saya tambahkan, masih banyak di antara kita pencuri salat. Loh, pencuri salat niku pripun to, Mas? Nggih, tak ngombe sik. Bismillah. Pencuri sholat menika contohnya ketika kita dari ruku mestinya itidal kita sempurna, ya, dari ruku itidal kita sempurna. Ning sing oke dari ruku dereng munggah pun langsung. Nah, ini namanya pencuri sholat. Maka yang nyonsewu ketika itidal ini harus tumakninah, ditahan dulu, dinikmati dulu, ya. Baru kemudian kita berdoa. Ini mungkin bahasanya lebih panjang, tapi ingin karena mungkin tidak waktu cepat saya di sini lagi, saya pengen kemudian mengingatkan, jangan sampai kemudian kita tergolong orang-orang yang masuk di dalamnya pencuri-pencuri sholat. Maka lakukan dengan tumakninah, dengan cara yang baik. Dan masih banyak ngapunten ketika kita sujud yang terakhir sikile wis dislonjorke. Ini namanya nyolong, Pak. Ini namanya nyolong masalah sholat. Dan ini insya Allah sholatnya menjadi batal. Sepele, Pak. Tapi tidak pernah digatake. Karena apa? Ngoyak rokaat. Ini pertanyaan dari Ibu. Yang dari Bapak ada? Cukup? Alhamdulillah. Ya, pilih dianggap cekap. Saking gawula. Pilih wonten kalap kang sulipun atur saestu nyuwun segungi samudra pangasami. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.